Владимир Павлов биһиги оттон биир дойдулаахпыт, аамай былыр-былыргыттан оҕордохпутуттан киэҥ тутта улааппыт убайбыт буолар. Кини геройдук кыргыспыт киһи. Сэрииһит баҕайы уол эбит, анаан атахха. Курсун, хоодуот баҕайы эбит. Латвияҕа дьэ ытыалаан икки тааҥканы умаппыттар, үс тааҥка таххыбытын. Онтон бүтэһик тааҥка буоллаҕына кинилэри табар. Аттыларыгар снаряд түһэн, ким өлөрө өлөн, бааһырара бааһыран хаалан биир эрэ киһи тыыннаах хаалбыт. Ол киһи аны снаряды бүтэн хаалбыт, кини хайдах дуу чэ гранататын туппут, то тааҥка үүрбүт. Түргэмат хытыыбаата күүрэрүһү Марианна, Марианна Петерсона актыытынан ити ол Александр Леонид Коваль суруйбутунан мин ити кэпсиибин. Онно ол сүүрэн тиэм тааҥканы үлтү тэптэрбитин кэнниттэн гранатанан бырахпытын кэнниттэн аны дьэ ураа хаһыытаан дьэ атаакалаан истэхтэринэ аны биллибэккэ хаалбыт туох дуот баар эбит кистинэ сытар дуот үрдүккэ сытар эбит ол онтон ытыалааннар аны онтон самнаннар эмиэ сытынан ааспыттар инньэ гынан ону өйдөөн мин арааһа туохтуохтаахпын ити дуотка барыахтаахпын диэн быһылаах дьэ быһыта ыраас граната өссө биир ылыммыт даҕаны ылыммыт даҕаны ол дуотка үүрбүт онно ол ынырык туохтук үүрэр этэ диир сыта-сыта туран үүрэрэ аҕыйах били хайда эрэ сымса баҕайытык ытыы баатык тиийбитэ диир уонна ол тиийэн быраҕаттаабыт дьэ тугун ол дуотун уонна ол онно кини бүтэһик сырдык тыына быстахтаабыт ити курдук дьэ геройдуу быһыыта ол итиннэ өлбүтүн кэннэ отечественная война бастакы степеннээх орденын биэрэллэр.